በዛሬ ቪዲዮ ቱቶሪያል ይዤላችሁ የቀረብኩት ለ11ኛ ክፍል የሚሆን የኬሚስትሪ ትምህርት ነው። በዛሬ ለሰናችን የግሬድ 11 ዩኒትሪ አዮኒክ ቦንዲንግ ፓርት 1 እናያለን ማለት ነው። በዛሬ ለሰናችን አዮኒክ ቦንዲንግ ምን ማለት እንደሆነ፣ ሉዊስ ኤሌክትሮን ዶት ሲምቦልስ ተጠቅመን ኤሌመንቶችን እንዴት ሪፕሬዘንት እንደምናደርግና አዮኒክ ቦንድን እንዴት እንደምንገልጽ እናያለን። አዮኒክ ቦንድ እንዲፈጠር የሚያስፈልጉ ወይም ምቹ የሆኑ ኮንዲሽኖችን እናያለን። ላይት ኤነርጂ ምን ማለት እንደሆነና እንዴት ካልኩሌት እንደሚደረግ using Born-Haber cycle or process እንመለከታለን ማለት ነው። Ionic bond. Ionic bond is a chemical bond formed by the electrostatic attraction between positive and negative ions. So ionic bond የምንለው positively charged በሆነ ፓርቲክል እና negatively charged በሆነ ፓርቲክል መካከል ያለ force of attraction ionic bond እንለዋለን። Bond forms when one or more electrons are transferred from the valence shell of one atom to the valence shell of the other. ስለዚህ አዮኒክ ቦንድ የሚፈጠረው ከአንድ አተም ቫለንስ ሼል አንድ ወይም ከዛ በላይ ኤሌክትሮኖች ምን ሲሆን ነው ትራንስፈር ሲሆን የሚፈጠር ቦንድ ነው ማለት ነው። ካታዮን ማለት አተም ሉዚንግ ኤሌክትሮንስ፣ አተም ኤሌክትሮን ከሰጠ በኋላ የሚፈጠር ፓርቲክል ነው ማለት ነው። ለምሳሌ ሶዲየም ፕላስ ካልኩኝ ይሄ ካታዮን ነው ማለት ነው። ምክንያቱም ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ ስለሆነ። ይሄ ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ የሆነ ፓርቲክል እንዴት ነው የሚፈጠረው? ሶዲየም አተም አንድ ኤሌክትሮን ሉዝ ካረገ በኋላ የሚፈጠር ነው ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ አይነት ፖዚቲቭ ቻርጅ ያለው ካታዮን እንለዋለን ማለት ነው። አናየን ኢዝ አን አተም ጌይኒንግ ኤሌክትሮንስ። ስለዚህ እነዚህ ደግሞ ጌይን በማድረግ የሚፈጠሩ ፓርቲክሎች ናቸው ወይም አዮኖች ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ኔጌቲቭ ቻርጅ አላቸው ማለት ነው። ለምሳሌ ፍሎሪን ማይነስ ካልኩኝ ፍሎሪን አተም ምን በማድረግ ነው ፍሎሪን ማይነስ የሚፈጠረው? አንድ ኤሌክትሮን ጌይን በማድረግ ወይም አክሰፕት በማድረግ የሚፈጠር ነው ማለት ነው። ስለዚህ ኔጌቲቭ ቻርጅ ያለው ከሆነ አናየን እንለዋለን ማለት ነው። So ionic bonding is the result of forces of attraction between oppositely charged ions. ቅድም እንዳልነው አዮኒክ ቦንድ የምንለው በፖዚቲቭሊ ቻርጅድ እና ኔጌቲቭሊ ቻርጅድ በሆኑ ፓርቲክሎች መካከል ያለ ፎርስ ኦፍ አትራክሽን ነው ብለናል። So an ionic bond is formed by the transfer of one or more electrons from a metal atom to a non-metal atom. ስለዚህ አዮኒክ ቦንድ የሚፈጠረው በሜታል እና በነን ሜታል መካከል ነው ማለት ነው። ምክንያቱም ሜታሎች የመስጠት ቴንደንሲ ነው ያላቸው whereas ነን ሜታልስ ደግሞ የመቀበል ቴንደንሲ ስላላቸው ማለት ነው። ስለዚህ አዮኒክ ቦንድ is a result of the complete transfer of an electron from the metal to the non-metal ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ይሄ ሜታል ነው። so ኤሌክትሮን ምን እያደረገ ነው ማለት ነው? እየሰጠ ነው። ነን ሜታል ደግሞ እንደ አዛ አክሰፕት እያደረገ። ስለዚህ በሜታል እና በነን ሜታል መካከል ያለ ፎርስ ኦፍ አትራክሽን ionic bond እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ when a metal loses an electron ምን አይነት ቻርጅ ይኖራል? ፖዚቲቭ ቻርጅ ይኖራል። when a non-metal accepts an electron ኔጌቲቭ ቻርጅ ይኖራል። ስለዚህ በፖዚቲቭ ቻርጅ እና በኔጌቲቭሊ ቻርጅድ በሆኑ ፓርቲክሎች መካከል ያለ ፎርስ ኦፍ አትራክሽን ይሄ ionic bond እንለዋለን ማለት ነው። መጀመሪያው ሲምቦልን ተጠቅመን እንዴት አዮኒክ ቦንድን መግለጽ እንደምንችል የሚያሳየን ነው ማለት ነው። እዚህ ጋር ሶዲየም ኢዝ ሜታል፣ ክሎሪን ሜታል ነው። ስለዚህ ሶዲየም አንድ ኤሌክትሮን ሉዝ ያደርጋል፣ ክሎሪን አንድ ኤሌክትሮን ጌይን በማድረግ የሚፈጠር ፎርስ ኦፍ አትራክሽን ነው አዮኒክ ቦንድ የምንለው። ስለዚህ ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን ተጠቅመን እንዴት አዮኒክ ቦንድ መግለጽ እንደምንችል ለማሳየት ያህል ነው ይሄ ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምንመለከተው this is the configuration of sodium ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ኖብል ጋዝ ኮንፊግሬሽን ኦፍ ክሎሪን። ከዛ በኋላ እቺን ኤሌክትሮን ትራንስፈር ከሆነች በኋላ ወደዚህ እዚህ ጋር ምን ቀረ ማለት ነው? ኔን ቀረ ማለት ነው። ሶዲየም ፕላስ ማለት ነው። on the other hand when chlorine accepts one electron አንድ ኤሌክትሮን አክሰፕት ካደረገ በኋላ ማን ይመስላል? አርገንን ይመስላል ማለት ነው። ስለዚህ በሶዲየም ፕላስ እና በክሎሪን ማይነስ የሚፈጠር ፎርስ ኦፍ አትራክሽን በዚህ መልኩ ዲስክራይብ ማድረግ ይቻላል ማለት ነው።
ይሄ ዲያግራም የሚያሳየን የሶዲየም እና የክሎሪን ቫለንስ ሼል ኤሌክትሮንስ ናቸው። ስለዚህ መጨረሻ ሼል ላይ ያሉ ኤሌክትሮኖች ማለት ነው። ሶዲየም አንድ ኤሌክትሮን ያለው on its valence shell, whereas ክሎሪን ደግሞ 7 ቫለንስ ሼል ያለው። so ionic bond የሚፈጠረው simply by the complete transfer of electron from sodium to what? to chlorine ማለት ስለዚህ እቺ አንድ ኤሌክትሮን completely ለክሎሪን በመስጠት የሚፈጠር force of attraction ionic bond እንለዋለን ማለት ነው። Lewis electron dot symbols. Electrons in the valence shell of an atom or ion are placed by dots placed around the elemental symbol. so ምን ማለት ነው? ይሄ Lewis electron dot symbols represent የሚያደርግልን ቫለንስ ሼል ላይ ያሉ ኤሌክትሮኖች ነው represent የሚያደርገው ማለት ነው። ምን በመጠቀም? ዶቶችን በመጠቀም ማለት ነው። around the elemental symbol ማለት ነው። ለምሳሌ ሶዲየምን ብንመለከት አቶሚክ ነምበሩ 11 ነው። ስለዚህ 2 8 1 ይሆናል ማለት ነው ሼል ኮንፊግሬሽን። ስለዚህ ሉዊስ ኤሌክትሮን ዶት ሲምቦል ሪፕሬዘንት የሚያደርግልን እቺን አንድ ብቻ ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት አንድ ኤሌክትሮን on its valence shell አለ ማለት ነው። ሲሚላርሊ ክሎሪን 7 ስላለው እዚህ ጋር 2 4 6 7 ኤሌክትሮንስ አሉት ማለት ነው። ናው ሶዲየም አተም አንድ ኤሌክትሮን ሉዝ ካደረገ በኋላ መጨረሻ ሼል ላይ ምንም ኤሌክትሮን የለም። ስለዚህ እንዴት አድርገን ነው ሪፕሬዘንት የምናደርገው? በሶዲየም ፕላስ ብቻ፣ ምክንያቱም ስለሰጠ ባዶ ሼል ነው ያለው ማለት ነው። on the other hand ክሎሪን ደግሞ አንድ አክሰፕት ስላደረገ ስንት ኤሌክትሮን ይኖረዋል ማለት ነው? 8 ኤሌክትሮን ይኖረዋል ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ አድርገን ሪፕሬዘንት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው using Lewis electron dot symbols ማለት ነው። so chemical symbols for an atom surrounded by one or more dots representing valence electrons. so the dots are arranged around the elemental symbol. first 4 electrons unpaired. ስለዚህ and then next 4 added to form pairs. ስለዚህ ምን ማለት ነው? ቤዚካሊ ሶዲየም እንውሰድና እነዚህ ሳይዶች አራት ሳይድ አሉ። ልክ እንደ ኦርቢታል ነው ኮንሲደር የምናደርጋቸው ማለት ነው። ስለዚህ እያንዳንዱ ኦርቢታል a maximum of 2 electrons accommodate ማድረግ ይችላል። ነገር ግን በሉዊስ ኤሌክትሮን ዶት ሲምቦልስ መሰረት መጀመሪያ ኤሌክትሮን ስናስቀምጥ ፔር ሳናደርግ ነው ሲንግሊ ነው የምናስቀምጠው ማለት። ስለዚህ ምን ማለት ነው? መጀመሪያ አንድ እናስቀምጣለን ማለት ነው። አንድ እናስቀምጣለን on either side። ከዛ በኋላ ሁለተኛ ካልን እዚህ ጋር እናስቀምጣለን። ፔር አናደርግም ማለት ነው። ስለዚህ የመጀመሪያዎቹ 4 ኤሌክትሮኖች አምፔርድ መሆን አለባቸው ማለት ነው። ከዛ next 4 are added to form pairs. ስለዚህ ከዛ በኋላ ያለው ግን ምን እናደርጋለን ማለት ነው? ፔር እናደርጋለን ማለት ነው። ለምሳሌ የክሎሪን ስንመለከት ክሎሪን 7 ቫለንስ ኤሌክትሮንስ አሉት። ስለዚህ መጀመሪያ ስናስቀምጥ እንደዚህ እናስቀምጣለን አንድ ከዛ በኋላ 3 ስለቀረኝ አሁን ፔር አፕ አደርጋቸዋለሁ ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ ይሆናል ማለት ነው። this is the correct way of representing chlorine using the Lewis electron dot symbol ማለት ነው። ቅድም እንዳልኩት አዮኒክ ቦንድን ለመግለጽ የተለያዩ ways አሉ። አንዱ ኬሚካል ኢኩዌሽንን በመጠቀም ማለት ነው። ሁለተኛው ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን ቅድም እንዳልነው በመጠቀም ሪፕሬዘንት ማድረግ ይቻላል። ሌላው ኦርቢታል ኖቴሽንን መጠቀም ይቻላል to represent ionic bonding ማለት ነው። ሶዲየም አቶሚክ ነምበሩ 11 ነው። ስለዚህ 11 ኤሌክትሮንስ አሉት። እነዚህ 11 ኤሌክትሮንስ ኦርቢታል ላይ በዚህ መልኩ ማስቀመጥ ይቻላል ማለት ነው። remember we have and unpaired electron አለች። የክሎሪን አንድ unpaired የሆነች ምን አለችን? ኦርቢታል አለች። ስለዚህ እንዴት ነው አዮኒክ ቦንድ የሚፈጠረው ብለናል? by the complete transfer of an electron from the metal to the non-metal ብለናል። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ከዚህ አንድ ኤሌክትሮን ስለሚሰጥ ባዶ ኦርቢታል ነው የሚኖረው ማለት ነው። የክሎሪን ደግሞ ፉል የሆነ ምን ይኖራል? ኦርቢታል ይኖራል። ስለዚህ በዚህ መልኩ የሚፈጠር ፎርስ ኦፍ አትራክሽን አዮኒክ ቦንድ እንለዋለን ማለት ነው። ሌላው ኤሌክትሮን ዶት ስትራክቸርስ በመጠቀም አሁንም አዮኒክ ቦንድ መግለጽ ይቻላል ማለት ነው።
ኤሌክትሮን ዶት ስትራክቸር ስንጠቀም እነዚህ ቫለንስ ሼል ላይ ያሉ ኤሌክትሮኖች ብቻ ነው ሪፕሬዘንት የምናደርገው። ስለዚህ ሶዲየም አንድ ቫለንስ ሼል አለው። ስለዚህ እዚህ ጋር እንደምታዩት አንድ አለች። whereas ክሎሪን 7 አለው። 7 ኤሌክትሮን አለው። so ionic bond የሚፈጠረው by the complete transfer of an electron from the metal to the non-metal ማለት ነው። so በዚህ የሚፈጠር force of attraction ionic bond እንለዋለን ማለት ነው። and finally ሞዴል ተጠቅመን አሁንም ionic bond መግለጽ እንደሚቻል appreciate እንድታደርጉ ነው። there are 3 steps involved in the formation of an electrovalent ወይም ደግሞ ionic bond ማለት ነው። ስለዚህ የመጀመሪያው ስቴፕ removal of electrons from one atom. In this step energy equal to ionization energy is absorbed. so መጀመሪያ አንድ አተም ምን ማድረግ አለበት? ኤሌክትሮን ኮምፕሊትሊ ምን ማድረግ አለበት? መስጠት አለበት። ስለዚህ ለመስጠት ወይም ለማስወጣት ምን ያስፈልገናል? ኢነርጂ ያስፈልገናል። ይሄ ኢነርጂ ደግሞ ከምን ጋር እኩል መሆን አለበት ማለት ነው? ከአዮናይዜሽን ኢነርጂ ጋር ማለት ነው። remember ionization energy ማለት is the minimum amount of energy which is needed to remove an electron ብለናል። ስለዚህ ይሄ ኢነርጂ ከአዮናይዜሽን ኢነርጂ ጋር እኩል መሆን አለበት ማለት ነው። ምክንያቱም ኤሌክትሮኑን ለማስወጣት ስለሆነ የምንፈልገው ማለት ነው። ሁለተኛው ደግሞ gaining of electrons ወይም ኤሌክትሮን by the other atom። ስለዚህ ሌላኛው አተም ደግሞ ምን ማድረግ አለበት ማለት ነው? ኤሌክትሮን አክሰፕት ማለት መቀበል አለበት ማለት ነው። so in this step energy equal to what? electron affinity is released. ስለዚህ አሁን when an atom accepts an electron or electrons ምን እንደሚያደርገው ስቴብል ስለሚሆን ኢነርጂ ሪሊዝ ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር when an atom accepts electron or electrons it releases energy equal to the electron affinity ማለት the third step is combination of cations and anions. ስለዚህ remember ionic bond ብለን እንዴት ነው የሚፈጠረው ብለናል? by the complete transfer of electron from the metal to the non-metal ብለናል። እነዚህ ሜታል እና non metals ፖዚቲቭ ቻርጅ እና ኔጌቲቭ ቻርጅ ይፈጥራሉ። ionic bond የምንለው በፖዚቲቭ ቻርጅ እና በኔጌቲቭ ቻርጅ መካከል ያለ force of attraction ነው። ስለዚህ እነዚህ ኮምባይን አድርገው የሚፈጥሩት ionic bond እንለዋለን ማለት ነው። so Coulombic forces of attraction hold these ions together. in this step energy equal to the lattice energy is released. so አሁን እዚህ ጋር ስቴብል ስለሚሆኑ እነዚህ when these cations and anions come together ስቴብል ስለሚሆኑ ምን ያደርጋል ማለት ነው? ኢነርጂ ሪሊዝ ያደርጋል። ኢነርጂ ሪሊዝ የሚሆነው ከምን ጋር እኩል ነው ማለት ነው? ከላቲስ ኢነርጂ ጋር እኩል መሆን አለበት ማለት ወይም ይሆናል ማለት ነው። the formation of ionic bonds from positive ions and negative ions is always exothermic. አሁን ቅድም ምንድነው ያለው? when cations and anions combine they release energy equal to lattice energy ብለናል። ሪሊዝ ነው የሚያደርጉት። ስለዚህ if a reaction releases energy exothermic reaction ነው ማለት ነው። ስለዚህ ሁል ጊዜ formation of ionic bond ምንድነው ማለት ነው? ሁል ጊዜ exothermic ነው ማለት ነው። the attraction of the positive ion for the negative ions close to it forms a more stable system that is lower in energy than the individual atoms. ስለዚህ አሁን ኢነርጂ ሪሊዝ የሚያደርግበት አንዱ ምክንያት ለምንድነው? የሚፈጠረው ionic bond ወይም ኮምፓውንድ በጣም ስቴብል ስለሆነ። ስቴብል ማለት ምን ማለት ነው? በኢነርጂ ሎወር ኢነርጂ ስቴት ላይ ሲሆን ማለት ነው than the individual ions። ስለዚህ አሁን ለምሳሌ ሶዲየም እና ክሎሪን ሪአክት አድርገው ሶዲየም ክሎራይድ ፕሮዲዩስ ያደርጋል። ስለዚህ አሁን የሶዲየም ክሎራይድ ኢነርጂ ከነዚህ አንፃር ከሶዲየም እና ከክሎሪን አንፃር ምንድነው ማለት ነው? በኢነርጂ አት ሎወር ኢነርጂ ስቴት ነው ማለት ነው ወይም ስቴብል ነው ማለት ነው። ለዚህ ነው ሁል ጊዜ ionic bond formation ምንድነው ብለናል? ኤክሶተርሚክ የሚሆነው ለዚህ ነው ማለት ነው። lattice energy is the energy released when gaseous ions bind to form an ionic bond. ስለዚህ lattice energy ማለት እነዚህ cations እና anions ኮምባይን ሲያደርጉ የሚወጣው ኢነርጂ lattice energy እንለዋለን። the strength of the forces holding ions in place is reflected by the lattice energy.
ስለዚህ ምን ማለት ነው? እነዚህ ካታዮኖችና አናዮኖችን የሚያያይዝ ፎርስ አዮኒክ ቦንድ ነው ያለው። ስለዚህ የዚህ ስትሬንግዝ በምንድነው ሪፍሌክትድ የሚሆነው ማለት ነው? በላቲስ ኢነርጂ። ምን ማለት ነው? the greater the lattice energy the stronger the force of attraction። ምን ማለት ነው? ፎርስ ኦፍ አትራክሽኑ ማለት አዮኒክ ቦንዱ በጣም ስትሮንግ ሆነ ማለት በጣም ስቴብል ነው ማለት ነው። ስቴብል ነው ማለት ምን ማለት ነው? ስቴብል ከሆነ ብዙ ኢነርጂ ሪሊዝ ያደርጋል ማለት ነው። ሶ ብዙ ኢነርጂ ሪሊዝ ካደረገ ትልቅ ምን ይኖራል ማለት ነው? ላቲስ ኢነርጂ ይኖራል ማለት ነው። ስለዚህ ለዚህ ነው the strength of the forces holding ions in place is reflected by the lattice energy ያለው ለዚህ ነው ማለት ነው። lattice energy is directly related to size of the ions bonded and the charge of the ion። ስለዚህ lattice energy ከሁለት ነገር ጋር ሪሌት ይሆናል። አንዱ ሳይዝ ነው የአዮኖቹ ሳይዝ ማለት ነው። ሁለተኛው ደግሞ የአዮኖቹ ቻርጅ። smaller ions form compounds with more closely spaced ionic charges. why? so መጀመሪያ ትናንሽ የሆኑ አዮኖች በጣም የተቀራረበ አዮኒክ ኮምፓውንድ ነው የሚፈጥሩት። ስለዚህ ለምንድን ነው? the reason is because the electrostatic force of attraction between opposite charges increases at the distance between the charges decreases። ስለዚህ ምን ማለት ነው? እነዚህ ኦፖዚትሊ ቻርጅድ የሆኑ ፓርቲክሎች ያለው ፎርስ ኦፍ አትራክሽን የሚጨምረው በእነዚህ ቻርጅድ በሆኑ ፓርቲክሎች መካከል ያለው ዲስታንስ ሲቀንስ ነው። ስለዚህ ምን ማለት ነው? smaller ions produce stronger interionic attractions and greater lattice energies። so ምን ማለት ነው? የአዮኖቹ ሳይዝ እያነሰ ሲመጣ በእነዚህ ቻርጅድ ፓርቲክልስ መካከል ያለ ፎርስ ኦፍ አትራክሽን እየጨመረ ይመጣል። so stronger እየሆነ ይመጣል ማለት ነው። ይሄ ቦንድ ስትሮንገር ሆነ ማለት ምን ማለት ነው? ትልቅ ላቲስ ኢነርጂ እንዲኖረው ምክንያት ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም በጣም እነዚህ አዮኒክ ቦንዶች ስትሮንግ ስለሆኑ ላቲስ ኢነርጂያቸውም ትልቅ ነው ማለት ነው። for example the lattice energy of a lithium compound is greater than that of potassium compound containing the same anion because lithium ion is smaller than potassium ion። ስለዚህ lithium fluoride and potassium fluoride ብናወዳደር ስለዚህ አናዮኖቹ አንድ አይነት ስለሆኑ እነሱ ለጊዜው እንተዋቸዋለን፣ ምንም ዲፈረንስ አያመጡ ማለት ነው። so the only difference is the size of the cation ማለት ነው። እነዚህ ካታዮኖቹ ሳይዛቸው እኩል አይደለም። so lithium ሁለት ሼል ነው ያለው whereas potassium አራት ሼል ነው ያለው። ስለዚህ ምን ማለት ነው? የሊቲየም ሳይዝ ከፖታሲየም ሳይዝ ያነሰ አነሰ ማለት ምን ማለት ነው? አነሰ ማለት የሚፈጥረው አዮኒክ ቦንድ በጣም ስትሮንግ ነው ማለት ነው። ስትሮንግ ነው ማለት ምን ማለት ነው? ስትሮንግ ከሆነ ላቲስ ኢነርጂው በዛው ልክ ምን ይሆናል ማለት ነው? ግሬተር ይሆናል ማለት ነው። ለዚህ ነው ማለት ላቲስ ኢነርጂ ኦፍ ሊቲየም is greater than that of potassium provided that they both contain the same anion. The value of lattice energy is also affected by the charge of the ion. so ቀደም ብለናል lattice energy በሁለት መንገድ ነው አፌክት ነው። አንዱ size of the ion፣ ሁለተኛው ደግሞ charge of the ion ብለናል። the ionic bond formed from the attraction of ions with larger positive or negative charges generally has a greater lattice energy። ስለዚህ የአዮኖቹ ቻርጅ ትልቅ ከሆነ የሚፈጠረው the lattice energy of magnesium oxide is almost 4 times greater than that of sodium fluoride because the charge of the ions in magnesium oxide is greater than the charge of the ions in sodium fluoride። magnesium oxide እና sodium fluoride ቻርጃቸው +2 2 minus +1 1 minus። ስለዚህ ቶታል ቻርጅ ብናወዳደር የማግኒዥየም ኦክሳይድ ቶታል ቻርጅ 4 እጥፍ ነው ከሶዲየም ፍሎራይድ አንፃር ማለት ነው። ስለዚህ ምን ማለት ነው? ቻርጁ ባደገ ቁጥር ወይም ትልቅ በሆነ ቁጥር the force that holds these ions together gets stronger።
ስለዚህ እነዚህ ቻርጅድ የሆኑ ፓርቲክሎች የሚያያይዘው ፎርስ ኦፍ አትራክሽን እየጨመረ ይመጣል። ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? ላቲስ ኢነርጂው ትልቅ ይሆናል ማለት ነው። ለዚህ ነው የማግኔዥየም ኦክሳይድ ላቲስ ኢነርጂ is greater than the lattice energy of sodium fluoride ምንለው በዚህ ምክንያት ነው ማለት ነው። እሺ ሌላው the lattice energy of strontium is between the lattice energies of magnesium oxide and sodium fluoride። ስለዚህ ምን ማለት ነው? strontium let me pause this. The lattice energy of strontium chloride is between the lattice energies of magnesium oxide and sodium fluoride። ስለዚህ አሁን እያወዳደርን ያለን የማግኔዥየም ኦክሳይድ ከሶዲየም ፍሎራይድ ጋር ቅድም አወዳደርን። የማግኔዥየም ኦክሳይድ is greater than So the lattice energy of strontium chloride is between the lattice energies of magnesium oxide and sodium fluoride. Why? Because strontium chloride contains ions with both higher and lower charges. ስለዚህ ምን ማለት ነው? የስትሮንቲየም ቻርጅ +2 ነው። የክሎሪን ያው -1 ነው። እዚህ ጋር ቀደም እንዳየነው ቶታል ቻርጁ 4 ነው። የሶዲየም ፍሎራይድ ደግሞ ቶታል ቻርጁ 1 ነው። ስለዚህ ምን ማለት ነው? የዚህ አሁን ቶታል ቻርጁ 2 ነው። therefore lattice energy between magnesium oxide and sodium fluoride ይሆናል ማለት ነው። ምክንያቱም this strontium chloride contains both higher and lower charges ማለት። ስለዚህ የማግኔዥየም ኦክሳይድ lattice energy is greater than that of strontium chloride and የstrontium chloride lattice energy ደግሞ ከሶዲየም ፍሎራይድ ይበልጣል ማለት። ስለዚህ በዚህ መልኩ ኦርደር ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። Any compound is directly proportional to the charges involved and inversely proportional to the square of the radius between the two ions. So ቅድም ብለናል lattice energy በሁለት መንገድ አፌክትድ ይሆናል። አንዱ ሳይዝ ኦፍ ዘ አየን፣ ሁለተኛው ደግሞ ቻርጅ ኦፍ ዘ አየን። ስለዚህ lattice energy is directly proportional to the charges involved and inversely proportional to the size of the ions ማለት ነው። ስለዚህ ምን ማለት ነው? lattice energy directly proportional to Q ወይም charge ማለት ነው and inversely proportional to the square of the radius between the two ions ማለት ነው። An ionic compound is stable because of the very large lattice energy that is released when the oppositely charged ions come together to produce an ionic solid. So ምን ማለት ነው? እነዚህ oppositely charged particles when they come together they form ionic bond ብለናል። ይሄ ionic bond stable የሚሆነው ምን ሲሆን ነው? ትልቅ lattice energy ሪሊዝ ሲሆን ማለት ነው። ስለዚህ ትልቅ lattice energy ሪሊዝ ሆነ ማለት ምን ማለት ነው? ionic የሚፈጠረው ionic bondም በጣም stable ይሆናል ማለት ነው። If it were not for this lattice energy ionic compounds would not exist. ስለዚህ ምን ማለት ነው? lattice energy ማለት the energy released when these oppositely charged ions come together. ስለዚህ ይሄ ሪሊዝ ካልሆነ ionic bond አይፈጠርም። ስለዚህ ለዚህ ነው if it were not for the lattice energy ionic compounds would not exist. ይሄ ሪሊዝ ካልተደረገ ionic compounds መፈጠር አይችሉም ማለት ነው። enthalpy or energy ማለት ነው cannot be measured directly measure ማድረግ አንችልም። ለምን? ምክንያቱም separate gaseous ions and then measure the enthalpy change when they combine. ስለዚህ እነዚህ አሁን lattice energy ምን ብለናል? እነዚህ cat ions እና anions combine አድርጎ ionic bond ሲፈጠር የሚወጣው ኤነርጂ ብለናል። ስለዚህ ምን ማለት ነው? እነዚህ gaseous ions አንድ ላይ ሲመጡ የሚወጣው ኤነርጂ ስለሆነ ይሄን ደግሞ ሜዠር ማድረግ
አስቸጋሪ ነው። ዳይሬክትሊ ሜጀር ማድረግ አይቻልም፣ ምክንያቱም እነዚህ ኤግዚስት ስለማያደርጉ ማለት ነው። So to determine light's enthalpy or energy, an energy cycle based on Hess law is used. ስለዚህ ይሄን ላይትስ ኢነርጂ ዲተርሚን ለማድረግ ወይም ካልኩሌት ለማድረግ an energy cycle based on Hess law is used. የሄስ ላው በመጠቀም ይሄን ኢነርጂ ምን ማድረግ እንችላለን? ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። This cycle called a Born-Haber cycle uses enthalpy values that have been measured and recorded in the data book to calculate the lattice energy of a compound. ስለዚህ the Born-Haber cycle lattice energy ዲተርሚን ለማድረግ የሚያግዘን ፕሮሰስ ነው። ይሄ ፕሮሰስ ionization energy, electron affinity, heat of formation የመሳሰሉት ፕሮሰሶችን ተጠቅሞ ላቲስ ኢነርጂን ዲተርሚን ለማድረግ የሚያስችል ሳይክል ነው ማለት ነው። So ይሄ ሳይክል በጣም ኮምፕሊኬትድ ነው። To work out how to construct a cycle to calculate the lattice enthalpy of sodium chloride, standard lattice enthalpy or simply lattice energy is the enthalpy change when 1 mole of an ionic crystal lattice is formed from its constant ions in gaseous form under standard conditions. ስለዚህ ምን ማለት ነው? lattice energy ብለን ዲፋይን ስናደርግ energy released when 1 mole of gaseous ions combine to form an ionic compound ብለናል። ስለዚህ ያ ነው እያልን ያለው ነገር ግን ይሄ at standard ወይም under standard condition እንደሆነ ማስታወስ አለባቸው ማለት ነው። ሁሉም ነገር ዲተርሚን የሚደረገው under standard conditions ነው ማለት ነው። So the lattice enthalpy is therefore the enthalpy change for a process such as this one. ስለዚህ ምን ማለት ነው? እነዚህ ቻርጅድ የሆኑ ፓርቲክሎች ኮምባይን አድርገው ሶዲየም ክሎራይድ ወይም ደግሞ አዮኒክ ኮምፓውንድ ፕሮዲስ ሲያደርጉ የሚወጣው ኢነርጂ ላቲስ ኢነርጂ እንለዋለን ማለት ነው። ኢንታልፒ ቼንጅ cannot be measured directly or experimentally measured አይደረግም። Need to therefore find another route to make sodium chloride that has an enthalpy change we can measure, then use Hess law to calculate the lattice enthalpy or energy. The route we use is the formation of sodium chloride from its elements in their standard state. ስለዚህ ምን ማለት ነው? ላቲስ ኢነርጂውን ዳይሬክትሊ ሜዥር ማድረግ ስለማይቻል ሌላ ፓዝ እንጠቀማለን ብለን ይሄን ፓዝ the route we use is the formation of sodium chloride from its elements in their standard state. ስለዚህ ይሄን ፓዝ ተጠቅመን ላቲስ ኢነርጂውን ምን ማድረግ እንችላለን? ዲተርሚን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። This allows us to now build a Hess law cycle ማለት ነው። ላቲስ ኢነርጂን ኤክስፕሌን ለማድረግ ሶዲየም ክሎራይድ ኮምፓውንድ የምንጠቀመው as an example ማለት ነው። So እነዚህ አየኖች ካታይን እና አናይኑ ኮምባይን አድርገው አዮኒክ ቦንድ ሲፈጥሩ ወይም ሲፈጠር የሚወጣው ኢነርጂ ምን እንላለን? ላቲስ ኢነርጂ እንላለን። ይሄን ዳይሬክትሊ ሜዥር ማድረግ ስለማይቻል ሌላ ፓዝ ወይም ራውት እንጠቀማለን። ይሄም ከኤሌመንቶቹ አዮኒክ ቦንድ ሲፈጠር ያለው ፓዝ እነዚህ ኢነርጂዎች ምን ማድረግ ስለሚቻል ሜዥር ማድረግ ስለሚቻል ይሄን ተጠቅመን ይሄን ፓዝ ተጠቅመን ላቲስ ኢነርጂውን ካልኩሌት ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። ስለዚህ እሱ ነው የምናየው ማለት ነው። So forming gaseous ions is a two-part process. gaseous ions መጀመሪያ እነዚህ ጋዚየስ ሲሆኑ አዮኖች መፈጠር አለባቸው. And this is a two-part process. ምን ማለት ነው? የመጀመሪያ the element must be first atomized. ወደ ምን መቀየር አለባቸው? ወደ አተም መቀየር አለባቸው ማለት ነው። Turned into gaseous atoms. The energy required is called the enthalpy of atomization. ስለዚህ it is represented delta H ከዛ AT ይሄ ምንድነው ሪፕሬዘንት የሚያደርገው? enthalpy of atomization ማለት ነው። The gaseous atoms are then turned into ions. ከዛ በኋላ ደግሞ ወደ አየን ይቀየራሉ ማለት ነው። For a metal this process is called ionization energy. ስለዚህ the energy required is what? Ionization
ኢንታልፒ ኦር ዴልታ ኤች IE1 ስለዚህ አንድ ከሆነ አዮናይዜሽን ኢነርጂ 1 ሁለት አዮናይዜሽን ኢነርጂ ካለው ምን እንላለን ኢንታልፒ ቼንጅ IE2 እንደዛ ያለን እንቀጥላለን ማለት for a non metal this means adding electrons ስለዚህ ሜታሎች ኤሌክትሮን ይሰጣሉ ሉዝ ያደርጋሉ on the other hand non metals ደግሞ accept ነው የሚያደርጉት ስለዚህ adding electrons and the energy required is called what electron affinity ነው የሚባለው electron affinity አንድ ሊሆን ይችላል electron affinity ሁለት የሚቀበል ከሆነ ማለት ነው and so on ስለዚህ designate ስናደርግ delta H ከዛ EA to represent what electron affinity 1 electron affinity 2 ሁለት ከሆነ 3 ከሆነ electron affinity 3 እያለ ይቀጥላል ማለት ነው so the standard enthalpy of atomization represented by delta H AT ማለት ነው it is simply the enthalpy change when one mole of gaseous atoms is formed from the element in its standard state ስለዚህ ኤሌመንቶቹ ወደ ምን ስንወስዳቸው ማለት ነው ወደ ጋዝ ስንወስዳቸው የሚወጣው ኢነርጂ ምን ይሆናል ማለት ነው ወይ ምን ይባላል it's called atomization energy ስለዚህ ሁሉ ጊዜ ይሄ atomization ምንድነው ማለት ነው endothermic reaction ነው ማለት ነው for this element to get to the gaseous state ወደ ጋዝ ስቴት ለመሄድ ምን ማድረግ አለብን ኢነርጂ ሰፕላይ ማድረግ አለብን መስጠት አለብን ማለት ነው first ionization enthalpy is the energy required to remove 1 mole of electrons from 1 mole of gaseous atoms to form 1 mole of gaseous ions with a +1 charge ስለዚህ ionization energy ማለት ምን ማለት ነው ionization energy ማለት the minimum amount of energy which is required to remove an electron ብለን ስለዚህ አንድ ኤሌክትሮን ሪሙቭ ለማድረግ የሚያስፈልገን ኢነርጂ ionization energy እንለዋለን ስለዚህ የመጀመሪያው ኤሌክትሮን ለማስወጣት የሚያስፈልገን ኢነርጂ ደግሞ ምን እንለዋለን first ionization enthalpy or first ionization energy እንለዋለን ሌላው the first electron affinity ስለዚህም አንድ ኤሌክትሮን የመጀመሪያው ኤሌክትሮን አድ ለማድረግ የሚወጣው ኢነርጂ ምን እንለዋለን the first electron affinity it is the enthalpy change that occurs when 1 mole of gaseous atoms gain 1 mole of electrons to form 1 mole of gaseous ions with a charge -1 ማለት ስለዚህ አንድ ኤሌክትሮን አድ ለማድረግ የምናስወጣው ኢነርጂ ይሄ first electron affinity ወይም first electron affinity enthalpy እንለዋለን ማለት ነው ሁለተኛው ከሆነ እንደዛው ያለ ቀጥላል ማለት ነው ላቲስ ኤነርጂውን ካልኩሌት ለማድረግ መጀመሪያ ይሄ በሶሊድ ስቴት ያለው ሶዲየም ወደ ጋዝ ስቴት መውሰድ አለብን ማለት ነው ይሄ the energy required is called enthalpy of atomization ማለት ነው ከዛ በኋላ ከጋዝ ስቴት ወደ አየን ለመውሰድ ደግሞ first ionization energy ይሆናል ማለት ነው ሌላው አሁን ካልኩሌት ስናደርግ ለአንድ ሞል ኦፍ ሶዲየም ክሎራይድ ሶለን ካልኩሌት የምናደርገው አንድ አተም ኦፍ ክሎሪን ነው የሚያስፈልገን ማለት ነው ስለዚህ ይሄን ሶስተኛው ስቴፕ የሚሆነው ክሎሪን ሞለኪውልን ዲሶሲየት ማድረግ ነው ማለት ነው ስለዚህ ክሎሪን ሞለኪውል ወደ ክሎሪን አተም መውሰድ ኢነርጂ ምን ማድረግ አለብን ሰፕላይ ማድረግ አለብን ስለዚህ ኢንዶተርሚክ ሪአክሽን ነው ዲሶሲዬሽኑ ማለት ነው ሶ ይሄ ዲሶሲዬሽን ኢነርጂ ይባላል ማለት ነው ዲሶሲዬት ከተደረገ በኋላ ክሎሪንን ሜታል ስለሆነ ኤሌክትሮን ይቀበላል ማለት ነው ስለዚህ the energy released when an electron is added is called electron affinity ማለት ስለዚህ ከዚህ ወደዚህ ለመውሰድ ኢነርጂ ምን ማድረግ አለብን ሪሊዝ መሆን አለበት ማለት ነው አድ ስናደርግ ከዛ በኋላ እነዚህ አየንስ ኮምባይን አድርገው ምን ይፈጥራሉ ማለት ነው ሶዲየም ክሎራይድ ይፈጥራሉ ወይም ደግሞ
እነዚህ ኤሌመንቶች ኮምባይን በማድረግ ምን ይፈጥራሉ ማለት ነው? ሶዲየም ክሎራይድ ማለት ነው። therefore ምን ይባላል? ሂት ኦፍ ፎርሜሽን ይባላል። ሂት ኦፍ ፎርሜሽን ማለት አዮኒክ ኮምፓውንድ ከምን ሲፈጠር ማለት ነው? ከኤሌመንቶቹ ሲፈጠር ያለው ወይም የሚወጣው ኢነርጂ። ሌላው ላይት ኤነርጂ ያለው ደግሞ ላይት ኤነርጂ ማለት እነዚህ ኦፖዚትሊ ቻርጅድ የሆኑ ፓርቲክሎች ወይም አዮኖች ኮምባይን ሲያደርጉ የሚወጣው ኢነርጂ during the formation of this ionic compound ይሄ ምን ይባላል? ላይት ኤነርጂ ይባላል ብለናል። ስለዚህ ይሄን ዲተርሚን ለማድረግ ምን ማድረግ ይቻላል ማለት ነው? ከሂት ኦፍ ፎርሜሽኑ እችን ፕሮሰስ ከቀነስን ምን እናገኛለን ማለት ነው? ላይት ኤነርጂውን እናገኛለን ማለት ነው። so this actually is a two cycle ማለት ነው። አንዱ ሶዲየም ፕላስን ለማግኘት፣ ሁለተኛው ደግሞ ክሎሪን ማይነስን ለማግኘት ማለት ነው። ስለዚህ መጀመሪያ ከሶዲየም ኢን ሶሊድ ስቴት ማለት ነው ወደ ጋዝ መሄድ አለበት። ስለዚህ ይሄ ሂት ኦፍ አቶማይዜሽን የምንለው ማለት ነው። ሌላው ክሎሪን ደግሞ because ሞለኪውል ስለሆነ ክሎሪን ወደ ምን መምጣት አለበት? ወደ አተም መምጣት አለበት። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ዲሶሲዬሽን ኢነርጂ ያለው ማለት ነው። ሁለተኛው ይሄ ይሆናል ማለት ነው። ከዛ በኋላ ከጋዝ ወደ ምን መውሰድ? ወደ አይን መውሰድ ደግሞ ይሄ አዮናይዜሽን ኢነርጂ ይሆናል ማለት ነው። ሌላው ደግሞ ክሎሪን አተም በጋዝ ስቴት ስለሆነ ያለው እዚህ ላይ ምን አድ ማድረግ ነው? ኤሌክትሮን አድ ማድረግ ነው። ስለዚህ ይሄ ደግሞ አፊኒቲ ያለው ማለት ነው። so now let us separate this into two cycles ምክንያቱም ቀደም ብለናል ሁለት ሳይክሎች ኢንቮልቭ ያደርጋል ብለናል ይሄ ቦርን ሃርበር ፕሮሰስ ማለት ነው። ስለዚህ አንዱ one that deals with the formation of sodium plus ነው and the other is that involves the formation of chlorine minus ነው። ስለዚህ መጀመሪያ ሶዲየም ኢን ሶሊድ ስቴት ይኖረናል። ከሶሊድ ስቴት ወደ ጋዝ ስቴት ለመውሰድ የሚያስፈልገን ኢነርጂ ኢንታልፒ ኦፍ አቶማይዜሽን ያለው ማለት ነው። ሶዲየም በጋዝ ስቴት ከሆነ በኋላ ኤሌክትሮን ምን ማድረግ አለብን? ማስወጣት አለብን። ይሄ ምን ይባላል? አዮናይዜሽን ኢነርጂ ይባላል ማለት ነው። ከሶዲየም ሶሊድ ስቴት ወደ ሶዲየም ፕላስ ይሄ ሂት ኦፍ ፎርሜሽን ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ሂት ኦፍ ፎርሜሽን ኦፍ ሶዲየም ፕላስ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ አሁንም እችን ሂት ኦፍ ፎርሜሽን ኦፍ ሶዲየም ፕላስ እንዴት ነው የምናገኛት ማለት ነው? እዚህ ጋር ያለው አቶማይዜሽን ኢነርጂ አለን። እዚህ ጋር ደግሞ አዮናይዜሽን ኢነርጂ አለን። ይሄን በመደመር ምን እናገኛለን ማለት ነው? ሂት ኦፍ ፎርሜሽን ኦፍ ሶዲየም ፕላስ እናገኛለን ማለት ነው። so the second cycle involves or deals with the formation of chlorine minus ማለት ነው። so ይሄ አቶሚክ ሞለኪውል ወደ አተም ለመውሰድ የሚያስፈልገን ኢነርጂ ዲሶሲዬሽን ኢነርጂ ይባላል። አንዳንድ መጽሐፍ ላይ ደግሞ አቶማይዜሽን ኢነርጂ ኦር ኢንታልፒ ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ቦንድ ለመስበር የሚያስፈልገን ኢነርጂ ማለት ነው ዲሶሲዬሽን ኦር አቶማይዜሽን ኢነርጂ ማለት። ምክንያቱም ካልኩሌት ስናደርግ ላይት ኢነርጂ for 1 mole of sodium chloride formed ነው። ስለዚህ 1 mole of sodium chloride ፎርም ለማድረግ አንድ ክሎሪን አተም ነው የሚያስፈልገን ማለት ነው። ለዚህ ነው half of the dissociation energy የምንወስደው ወይም ደግሞ atomization energy የምንወስደው ማለት ነው። ምክንያቱም we only need one atom of chlorine ማለት ነው። alright now በጋዝ ስቴት ከሆነ በኋላ ወደ አይን ለመቀየር ምን ማድረግ አለብን? alright ከጋዝ ስቴት በኋላ ወይም ወደ ጋዝ ስቴት ከመጣ ነው በኋላ ሌላ ምንድነው የሚሆነው ማለት ነው? ወደ ጋዝ ስቴት ከመጣ በኋላ ክሎሪን አተም ኤሌክትሮን ምክንያቱም ነን ሜታል ስለሆነ ኤሌክትሮን መቀበል አለበት። ኤሌክትሮን ሲቀበል ኢነርጂ ምን ያደርጋል? ያስወጣል። so the energy released is called heat of electron affinity ይባላል ወይም ደግሞ enthalpy of electron affinity ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ አንድ ስለሆነ አድ የምናደርገው ኤሌክትሮን አንድ
ኤሌክትሮን አፊኒቲ ብቻ ነው የሚኖረው ማለት ነው። ስለዚህ ወደዚህ ለማስመጣት ኢነርጂ ምን እናደርጋለን? ሪሊዝ እናደርጋለን ማለት ነው። አሁን እዚህ ጋር ምን ሪኮግናይዝ ማድረግ አለባቸው? ኢንዶተርሚክ የሆነው ሪአክሽን፣ ኤክዞተርሚክ የሆነው ሪአክሽን ሪኮግናይዝ ማድረግ አለባቸው ማለት ነው። አሁን ይሄ ሂት ኦፍ ፎርሜሽን ኦፍ ክሎሪን አይን ለማግኘት ምን ማድረግ አለብን ማለት ነው? ይሄ ፕሮሰስ ላይ ያለው ወይም ኢንቮልቭ የሚሆነው ኤነርጂ እና እዚህ ላይ ኢንቮልቭ የሚሆነው ኤነርጂ በመደመር ይሄን ማግኘት ይቻላል ማለት ነው። ስለዚህ ሂት ኦፍ formation of chlorine ion is equal to atomization energy of chlorine molecule plus enthalpy change of what? The electron affinity ማለት ነው። ስለዚህ የዚህ ድምር ምን ይሆናል ማለት ነው? heat of formation of chlorine minus ይሆናል። We now have three equations that can be combined to give an overall equation for the lattice enthalpy. We now have three equations that can be combined to give an overall equation for the lattice enthalpy or energy. First one is from the overall cycle we saw at the start, and that is heat of lattice energy ማለት heat of formation of sodium chloride minus heat of formation of sodium plus and minus heat of formation of chlorine minus. Second one relates to forming gases sodium plus, and that is formation of sodium plus equals what? Heat of atomization of sodium plus heat of what? Ionization energy 1. ሌላው the third one relates to forming what? Gaseous chlorine minus, and that is heat of formation of chlorine minus equals what? Atomization energy of chlorine molecule or dissociation energy of chlorine molecule plus heat of the electron affinity. Combining this gives us an expression that allows us to calculate the lattice enthalpy. So the lattice energy of sodium chloride equals what? Heat of formation of sodium chloride minus atomization energy of sodium minus ionization energy of sodium minus atomization energy of chlorine molecule into its atom ማለት ነው minus heat of or enthalpy of electron affinity ማለት ነው። ስለዚህ this diagram shows the complete Hays-Law cycle for lattice enthalpy ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት መጀመሪያ ሶዲየም በሶሊድ ስቴት ያለው ወደ ጋዝ ለመውሰድ፣ ክሎሪን ሞለኪውል ወደ ክሎሪን አተም ለመውሰድ ይሄ አቶማይዜሽን ያለው ማለት ነው። ሁለተኛው ደግሞ አዮናይዜሽን ኤነርጂ ማለት ከሶዲየም በጋዝ ስቴት ያለው አንድ ኤሌክትሮን ስንጨምርበት ማለት ነው። and the other process እዚህ ጋር ደግሞ ከክሎሪን ወደ ክሎሪን ማይነስ ኤሌክትሮን ስንጨምር ምን ይባላል? ኤሌክትሮን አፊኒቲ ያለችን እዚህ ጋር። ከዛ በኋላ እነዚህን ኮምባይን አድርገን ወደ ሶዲየም ክሎራይድ መውሰድ ደግሞ ይሄ ላቲስ ኤነርጂ ያለው ማለት ነው። ወይም ደግሞ ሶዲየም ክሎራይድ ሁለተኛው ኦፕሽን ማለት ነው ዳይሬክትሊ ከሶዲየም እና ከክሎሪን ኤሌመንቶች ፎርም ይሆናል ማለት ነው። and this energy, the energy associated with this is called formation enthalpy ይባላል። so lattice ኤነርጂን ለማግኘት ይሄን lattice ኤነርጂ ለማግኘት ምን እንደምናደርገው formation enthalpy እነዚህን መቀነስ ማለት ነው። አቶማይዜሽኑን፣ አዮናይዜሽን ኤነርጂውን እና ኤሌክትሮን አፊኒቲውን መቀነስ ማለት ነው። ይሄን በመቀነስ we can calculate the lattice energy ማለት ነው። when the processes used to calculate lattice enthalpy are represented on an energy diagram, the result is called a Born-Haber cycle. ስለዚህ ቅድም እንዳልነው Born-Haber cycle is used to calculate lattice energy and it involves several processes such as atomization, electron affinity, ionization energy, and so on. ስለዚህ in a Born-Haber cycle, enthalpy changes have to be placed relative to each other depending on
whether they are endothermic or exothermic. ስለዚህ it's very important that you recognize each process as an endothermic or exothermic one. Example: for lithium, the enthalpy of sublimation is plus this, plus 161 kilojoule per mole. Sublimation ማለት ነው? Sublimation ማለት the change of state from solid to gas ማለት ነው። ስለዚህ ከሶሊድ ወደ ጋዝ ስቴት ሲቀየር ማተር ምንድነው የምናደርገው ማለት ነው? ኤነርጂ ምን ማድረግ አለብን? ሳፕላይ ማድረግ አለብን። ስለዚህ ሳፕላይ ስናደርግ ሪአክሽኑ ምንድነው ማለት ነው? ወይም ፕሮሰሱ ኤንዶተርሚክ ሪአክሽን ነው ማለት ነው። and the first ionization energy is plus 520 kilojoule per mole. ስለዚህ first ionization energy ሰጥቶናል ማለት ነው። The dissociation energy of fluorine is plus 154 kilojoule per mole, and the electron affinity of fluorine is minus 328 kilojoule per mole. The lattice energy of lithium fluoride is minus 1047 kilojoule per mole. Calculate the overall enthalpy change for the reaction. So heat of formation ማለት enthalpy of lattice energy plus enthalpy of sublimation plus enthalpy of dissociation plus enthalpy of ionization energy plus enthalpy of electron affinity ማለት ነው። right? ስለዚህ energy of lattice energy enthalpy of lattice energy ስንት ነው? minus 1047 plus የሳብሊሜሽኑ ኤነርጂ ምንድነው? ምን ያህል ነው? 161 plus ዲሶሲዬሽኑ ስለዚህ እዚህ ጋር half ነው መውሰድ ያለብን ማለት ነው። ምክንያቱም for 1 mole ስለሆነ ዴፊኒሽኑ እዚህ ጋር ለፍሎሪን ሞለኪውል ዳያቶሚክ ስለሆነ እኛ ግን የምንፈልገው የአንዱ ስለሆነ half of እናደርጋታለን። እቺን እንዳትረሷት 154 ionization energy plus 520 minus electron affinity negative ስለሆነ ስለዚህ minus 328 እናደርግና ዩኒቱ ያው በኪሎጆል ፐር ሞል ይሆናል ማለት ነው። so this gives us ክሪታጋችን minus 620 kilojoule per mole ታገኛላችሁ ማለት ነው። factors affecting formation of ionic bond. So the formation of ionic bond is influenced by ionization energy, electron affinity, and lattice energy. የመጀመሪያው ፋክተር ionization energy ነው ማለት ነው። Elements having low ionization energy have a more favorable chance to form a cation, thereby having a greater tendency to form ionic bonds. ስለዚህ ምን ማለት ነው? ionization energy ማለት the minimum amount of energy which is required to remove an electron ብለናል። ስለዚህ በቀላሉ ኤሌክትሮን መስጠት የሚችል ከሆነ ካታየን ኢዝሊ ምን ማድረግ ይችላል ማለት ፎርም ማድረግ ይችላል። ካታየን ፎርም ማድረግ ማለት ምን ማለት ነው? የአዮኒክ ቦንድ ፎርሜሽኑ ወይም ፎርም የማድረግ ቴንደንሲው ትልቅ ነው ማለት ነው። በዚህ ምክንያት ሎው ionization energy ያለው preferred ይደረጋል ወይም ይመረጣል ማለት ነው። thus low ionization energy of metallic elements favors the formation of an ionic bond. ስለዚህ low ionization energy ያላቸው ሜታሊክ የሆኑ ኤሌመንቶች ምንድነው ፌቨር የሚያደርጉት ማለት ነው? they favor the formation of ionic bond. ionic bond እንዲፈጠር favor ያደርጋሉ ማለት ነው። second factor that affects the formation of ionic bond is electron affinity. So the other atom participating in the formation of an ionic compound must form an anion by gaining electrons and losing energy.
ስለዚህ ሁለተኛው አሁን አዮኒክ ቦንድ ላይ ፓርቲሲፔት የሚያደርገው አተም ምን ማድረግ አለበት? አናየን ፎርም ማድረግ አለበት ማለት ነው። አናየን ፎርም እንዴት ነው የሚደረገው? ኤሌክትሮን በመቀበል። ሶ ኤሌክትሮን ሲቀበል አንድ ኤሌመንት ምንድነው የሚያደርገው ማለት ነው? ኢት ሉዝስ ኢነርጂ ያስወጣል። ምክንያቱም በጣም ስቴብል እየሆነ ስለሚመጣ ማለት ነው። ስለዚህ ሃየር ኤሌክትሮን አፊኒቲ ያላቸው ማለት ኤሌመንት ኤሌክትሮን ሲቀበል ብዙ ኢነርጂ ሪሊዝ ካደረገ ምን ማለት ነው? ኢት ፌቨርስ ዘ ፎርሜሽን ኦፍ አን አየን ማለት ኔጌቲቭሊ ቻርጅድ የሆኑ ፓርቲክሎች የሚፈጠር ቻንሳቸው ወይም ቴንደንሳቸው ትልቅ ነው የሚሆነው ብዙ ኢነርጂ ወይም ኤሌክትሮን አፊኒቲው ትልቅ ከሆነ ማለት ነው። So generally the elements having higher electron affinity favor the formation of an ionic bond ማለት ስለዚህ ኤሌመንቶች ትልቅ ኤሌክትሮን አፊኒቲ ኢነርጂ ያላቸው ምን ፌቨር ያደርጋል ማለት ነው? they favor the formation of an ionic bond ማለት ነው። ምክንያቱም የመቀበል ቴንደንሲያቸው ትልቅ ስለሆነ ማለት ነው። Third factor that affect the formation of ionic bond is lattice energy. When a cation and an anion come closer, they get attracted to each other due to the electrostatic or coulombic force of attraction. ስለዚህ ምን ብለናል? እነዚህ ፖዚቲቭሊ ቻርጅ ይሄ ፖዚቲቭ ነው፣ አናየን ማለት ደግሞ ኔጌቲቭሊ ቻርጅ ናቸው። ስለዚህ እነዚህ ኔጌቲቭሊ ቻርጅድ የሆኑ ፓርቲክሎች እና ፖዚቲቭሊ ቻርጅድ የሆኑ ፓርቲክሎች ወደ አንድ ሲመጡ when they combine each other combine ሲያደርጉ there is a force of attraction። ይሄ force of attraction ምን ይባላል? ኤሌክትሮስታቲክ ወይም ደግሞ ኮሎምቢክ force of attraction ይባላል። ምክንያቱም በኦፖዚትሊ ቻርጅድ በሆኑ ፓርቲክሎች መካከል ያለ force of attraction ስለሆነ ማለት ነው። so the electrostatic force of attraction between oppositely charged ions release a certain amount of energy። ስለዚህ እነዚህ ኦፖዚትሊ ቻርጅድ የሆኑ ፓርቲክሎች ወደ አንድ ሲመጡ ኮምባይን ሲያደርጉ ወይም ባይንድ ሲያደርጉ ምን ያደርጋል? it releases a certain amount of energy and an ionic compound is formed። ስለዚህ ወደ አንድ ሲመጡ ኢነርጂ ሪሊዝ ያደርጋል። ያ ሪሊዝ የሚሆነው ኢነርጂ ላቲስ ኢነርጂ እንለዋለን። and as a result ionic bond ይፈጠራል ማለት ነው። ስለዚህ if the coulombic attraction forces are stronger ቀድም ያልነው ማለት ነው በጣም ይሄ force of attraction በጣም strong ከሆነ then more energy gets released ብዙ ኢነርጂ ሪሊዝ ይሆናል ማለት ነው። and a more stable or a stronger ionic bond is formed። ስለዚህ ብዙ ኢነርጂ ማለት that's energy ትልቅ ከሆነ a more stable or a stronger ionic bond is formed። so larger lattice energy would favor the formation of an ionic bond ማለት ስለዚህ ትልቅ lattice energy ያለው ምን ፌቨር ያደርጋል ማለት formation of an ionic bond ማለት ምክንያቱም stable ስለሚሆን ማለት ነው። lattice energy that is a measure of the coulombic attractive force between the combining ions። ስለዚህ lattice energy ማለት energy released when these ions combine together to form an ionic compound ብለናል ወይም ቦንድ ብለናል። ስለዚህ ይሄ ላቲስ ኢነርጂ የነዚህ አዮኖች ኮምባይን ሲያደርጉ የሚፈጠረው ፎርስ ኦፍ አትራክሽን ሜዠርመንት ወይም ሜዠር ነው ብለን ዲፋይን ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። so the lattice energy of an ionic compound depends directly on the product of the ionic charges and inversely on the distance between them. so lattice energy is related to size of ions ብለናል as well as charge of the ions። ስለዚህ lattice energy is directly related to the charges of the ions ማለት ነው involved as well as inversely proportional to the square of the distance between the ions። ስለዚህ ወይም lattice energy ከሁለቱም ወይም በሁለቱም ዲፔንድ ይሆናል ማለት ነው። therefore lattice energy depends on the size of the ion as well as the charge of the ions ማለት ነው። thus small ions having higher ionic charge shall have larger lattice energy ማለት ነው። ስለዚህ
ሶ ኢንዳይሬክትሊ ፕሮፖርሽናል ማለት ምን ማለት ነው? ላቲስ ኤነርጂ ቅድም ምን ብለናል? ኢትስ ኢንቨርስሊ ፕሮፖርሽናል ቱ ሳይዝ ብለናል፣ ወይም ዲስታንስ ቢትዊን ዲ አይንስ ብለናል። ስለዚህ ምን ማለት ነው? ሳይዙ ትንሽ ከሆነ ላቲስ ኤነርጂ ትልቅ ነው የሚሆነው። ሳይዙ ትልቅ ከሆነ ላቲስ ኤነርጂ ትንሽ ነው የሚሆነው። ስለዚህ ስሞል አይንስ ማለት ዲስታንሳቸው ትንሽ ነው ማለት ነው። therefore small ions having higher ionic charges shall have large lattice energy። ስለዚህ እነዚህ small ions ሆነው ትልቅ ionic charge ያላቸው lattice energy ትልቅ ነው የሚሆነው። ምክንያቱም lattice energy directly proportional to what? To charge of the ions ብለናል, and inversely proportional to size of the ions ስላለን እነዚህ small ions ሆነው ትልቅ charge ያላቸው they should have large lattice energy ማለት ነው። So if the total energy released is more than that of which is absorbed, ስለዚህ release የሚሆነው ከabsorb ከሚሆነው ከበለጠ then the formation of ionic bond is favored ማለት ነው። ምክንያቱም formation of ionic bond is always an exothermic process ማለት ነው። So እነዚህን አክቲቪቲዎች ከቴክስት ቡካችን ነው የወሰድኳቸው። ስለዚህ ቪዲዮን ፖዝ አድርጋችሁ ሞክሩት፣ እኔ መልሱን እሰጣችኋለሁ። Alright, so illustrate the formation of ionic bond between the elements from group 1A paired 2 and group 7A and pairs. Correlate this bonding with the electronic configuration. Therefore, group 1A paired 2 ማለት so illustrate the formation of ionic bond between the elements from group 1A paired 2 and group 7A and pairs. Correlate this bonding with the electron configuration. Group 1A paired 2 lithium ነው. Group 7A paired 3 chlorine. ስለዚህ የሊቲየም አቶሚክ ነምበር 3 ነው። የሊቲየም አቶሚክ ነምበር 3 ነው። ስለዚህ 2 አንድ ይሆናል ማለት ነው። የክሎሪን 2 8 7 17 ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ አሁን ሊቲየም because it belongs to group 1 charge +1 ነው ማለት ነው። group 7 ደግሞ አንድ ስለሆነ አክሰፕት የሚያደርገው -1 ማለት ነው። so ionic bond form ስናደርግ እንደምናደርገው ክሪስ ክሮስ ሜተድ ነው የምንጠቀመው ማለት ነው። ስለዚህ ምን ይሆናል? ሊቲየም ክሎራይድ ማለት ነው። now lithium when this bond forms ሊቲየም እንደሚያደርገው አንድ ኤሌክትሮን ለክሎሪን ይሰጣል ማለት ነው። ስለዚህ ኮንፊግሬሽኑ ምን ይሆናል ማለት ነው? 2 ይሆናል ማለት ነው። 2 ማለት ያው ሂሊየምን መሰለ ማለት ነው። የክሎሪን ደግሞ ስንት ይሆናል ማለት ነው? 2 አክሰፕት ስለሚያደርግ 2 8 8 ማለት ነው። ሶ ማንን መሰለ ማለት ነው? አርገንን መሰለ ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ መልኩ ሁለቱም ስቴብል ይሆናሉ ማለት ነው። Alright, indicate whether each of the following formulas is a likely formula for a stable ionic compound and give explanation for your answer. ስለዚህ እኔ ኤን ልስራላችሁና ሌላውን እናንተ ሞክሩ። So rubidium 2O. rubidium belongs to group 1 ምክንያቱም atomic number 37 ስለዚህ 37 ከሆነ ምን ማለት ነው? ኮንፊግሬሽኑ ስንስራው 2 8 18 8 ስንት ሆነ? 28 36 1 ስለዚህ group 1 ነው and it belongs to period 5 ስለዚህ rubidium +1 ነው ማለት ነው። ኦክሲጅን 8 ነው ያለው። ስለዚህ 8 ማለት 2 6 ነው ኮንፊግሬሽኑ። ስለዚህ 8 ለመሆን 2 ነው የሚያስፈልገው። ሶ አክሰፕት ስለሚያደርግ -2 now የአይኒክ ኮምፓውንድ ፎርሙላ ስንጽፍ ክሪስ ክሮስ ሜተድ ነው የምንጠቀመው። ስለዚህ Rb2 O. so this is a likely formula ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ይሆናል ወይም ይቻላል ማለት ነው። ሲም ልስራላችሁ። ማግኔዥየም
12 ነው አቶሚክ ነምበሩ። ስለዚህ 2 8 2 ፍሎሪን 9 ስለዚህ 2 7 ሶ ማግኒዥየም ቻርጁ ፕላስ 2 ነው የሚሆነው ፍሎሪን ማይነስ ሶ ፎርሙላ ስንጽፍ ወይም የአይኒክ ኮምፓውንድ ፎርሙላ ስንጽፍ ክሪስ ሜት ነው የምንጠቀመው ሶ ማግኒዥየም F2 ነው የሚሆነው so this is the formula formed from the reaction of magnesium and fluorine ማለት ነው magnesium fluoride ማለት magnesium F3 is not a likely formula እንላለን ማለት ነው ወይም ይሄ አሁን ስቴብል የሆነ ኮምፓውንድ አይደለም ማለት ነው all right what types of elements are involved in ionic bond ስለዚህ metals and non-metals are involved ሁለቱም እነዚህ ናቸው involved in bonding ማለት ነው what is ionization energy so ionization energy ማለት is the minimum amount of energy required to remove an electron in gas state in gaseous state እንደዚህ ብላችሁ ዲፋይን ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው what does electron affinity play in the formation of an ionic bond so electron affinity ማለት energy released when an electron is added to an atom in gaseous state ብለናል ስለዚህ electron affinity releases energy ማለት ነው which plays a role in making more stable ions than the separated atoms in the formation of an ionic bond ማለት ነው በዚህ ምክንያት electron affinity is important in the formation of an ionic bond ማለት ነው how many ionic bonds will result from the combination of magnesium and chlorine ስለዚህ magnesium chloride ማለት ይሄ ነው ስለዚህ ስንት ionic bond ይፈጥራል ማለት ነው ሁለት ionic bonds are formed by the combination of magnesium and chlorine ማለት ነው what type of bond will be formed between metal and non-metal ያው ቀደም ብለናል ionic bond is formed between metal and non-metal use SPDF notation and Lewis symbols to represent the electron configuration of each of the following potassium atomic number 19 ነው so potassium plus ማለት ነው አንድ ኤሌክትሮን ሰጥቷል ስለዚህ ስንት ኤሌክትሮን ይኖራል ማለት ነው 18 ኤሌክትሮንስ ይኖሩታል ማለት ነው so በSPDF notation ስንጽፈው 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 ይሆናል ማለት ነው በሉዊስ ሲምቦል ስንጽፍ ደግሞ ምን ይሆናል ማለት ነው because it has lost its valence shell electron k+ ብቻ ነው የሚሆነው ማለት ነው remember ሉዊስ ሲምቦል ስንጽፍ valence shell ላይ ያሉ ኤሌክትሮኖች ብቻ ነው ሪፕሬዘንት የምናደርገው ብለናል alright sulfur atomic number 16 ነው s2 minus ማለት ነው ሁለት ኤሌክትሮን ተቀብሏል ማለት ነው ስለዚህ 16 ኤሌክትሮን ነበሩት አተሙ ሁለት ከተቀበለ በኋላ 18 ኤሌክትሮንስ ይኖርታል ማለት ስለዚህ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 ይሆናል ማለት ነው የSPDF ኖቴሽኑ ማለት ነው ሉዊስ ስትራክቸሩ ግን ምንድነው የሚሆነው ሶ እነዚህ ኤሌክትሮኖች ሼል ላይ ስናስቀምጣቸው የመጀመሪያው ሼል ላይ 2 ሁለተኛው 8 ሶስተኛው ሼል ላይ 8 ኤሌክትሮን ስለዚህ ሉዊስ ስትራክቸሩ ቫለንስ ኤሌክትሮኖችን ስለሆነ ሪፕሬዘንት የሚያደርገው ሶ ሉዊስ ስትራክቸሩ ስንስል
ኤስ እናርግና መጀመሪያ አንዳንድ እናስቀምጣለን on each side። ስለዚህ አራት ስለሚቀረን አሁን ፔር አፕ እናደርጋቸዋለን። ስለዚህ 2 ማይነስ ሉዝ ስትራክቸር ሆኗል ማለት። ስለዚህ ሁሉ ጊዜ ሉዝ ስትራክቸር ወይም ሉዝ ሲምቦል ስንጽፍ ቫለንስ ኤሌክትሮኖችን ነው ሪፕሬዘንት የምናደርገው። ፍሎሪን አቶሚክ ነምበር 9 ነው። አንድ አክሰፕት ስላደረገ ማይነስ ማለት ያው አክሰፕት አድርጓል ማለት ስለሆነ 9 ኤሌክትሮን ነበሩት። አንድ ሲጨመርለት ስንት ይሆናል? 10። ስለዚህ 1s2 2s2 2p6 ይሆናል ማለት ነው። ሉዝ ፎርሙላው ምን ይሆናል? አሁንም ፈርስት ሼል ላይ ሁለት አሉት። ፈርስት ሼል ላይ ሁለት ኤሌክትሮን አሉት። እነዚህን በሼል ኮንፊግሬሽን ብንጽፋቸው 2 8 ስለሚሆኑ የፍሎሪን ሉዝ ስትራክቸር ምን ይሆናል ማለት ነው? መጀመሪያ አንዳንድ ኦን ኢች ሳይድ ፔር እናደርጋቸዋለን። ከዛ ኔጌቲቭ እናስቀምጣለን። ስለዚህ በዚህ መልኩ መሳል ይቻላል ማለት ነው ሉዝ ስትራክቸሩ። አሉሚኒየም አቶሚክ ነምበሩ 13 ነው። ምን ማለት ነው? 3 plus it has lost 3 electrons 3 ኤሌክትሮን ሰጥቷል ማለት ነው። 13 ኤሌክትሮን ነበሩት። 3 ከሰጠ በኋላ 10 ኤሌክትሮን ነው የሚኖሩት። ስለዚህ sp2f ኖቴሽን ምን ይሆናል? 2s2 2p6። ስለዚህ ሼል ላይ ስናስቀምጣቸው 2 8 ይሆናል ማለት ነው። ናው ሉዝ ሲምቦሉ ምን ይሆናል ማለት ነው? አሉሚኒየም has lost all its valence shell electrons ማለት ነው። ስለዚህ ምንም ኤሌክትሮን የሉትም on its valence shell። ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው? al እናደርግና ከዛ ፕላስ 3 ይሆናል ማለት ነው። ባዶ መሆኑን ለማሳየት እንደዚህ እንጽፈው ማለት ነው። In general, how does the lattice energy of an ionic compound depend on the charges and size of the ions? So lattice energy is directly proportional to the charges ብለናል and inversely proportional to the distance between the ions ብለናል። Therefore, lattice energy is directly proportional to the charges and inversely proportional to the size of the ions ማለት ነው። For each pair, choose the compound with the higher lattice energy and explain your choice. ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ሊቲየም ክሎራይድ እና ሲዚየም ክሎራይድ። ሲዚየም ትልቅ ነው ሳይዙ፣ ሊቲየም ትንሽ ነው። ያው አናይኑ አንድ አይነት ስለሆነ የነዚህ ሳይዝ ነው የምናወዳድረው ማለት ነው፣ የሊቲየም እና ሲዚየም። ስለዚህ ሳይዙ ትንሽ የሆነ lattice energy ምንድነው ብለናል? ትልቅ ነው ማለት ነው። ስለዚህ የሊቲየም ክሎራይድ lattice energy will be higher than that of cesium chloride ማለት ነው። in B ሳይዙም ይለያያል and chargeም ይለያያል። እንደዚህ ሲያጋጥማችሁ charge is more dominant over size ማለት ነው። ስለዚህ የዚህ ቶታል ቻርጅ 1 ነው፣ ምክንያቱም የዚህ ፕላስ 1 ነው፣ የዚህ ማይነስ 1 ነው፣ የማግኒዥየም ፕላስ 2 ነው፣ የኦክሲጅን ማይነስ 2 ነው። ስለዚህ ቶታል ቻርጅ እዚህ 4 ነው። So የማግኒዥየም ኦክሳይድ lattice energy will be higher because the total charge of the ions is 4 times greater than that of sodium fluoride ማለት ነው። And you have to remember ቻርጁ ሁል ጊዜ ዶሚኔት ያደርጋል ማለት ነው over size። ባሪየም ሳልፋይድ or cesium chloride። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ባሪየም ቻርጁ ስንት ነው? +2 ነው። ሰልፈር ወይም ሳልፋይድ ደግሞ -2 ነው። ሲዚየም +1 ነው። ክሎሪን -1 ነው። አሁንም by the same explanation ባሪየም ሳልፋይድ has higher lattice energy than cesium chloride because የዚህ ቻርጅ ምን ስለሆነ? ትልቅ ስለሆነ ማለት ነው than cesium chloride ማለት ነው። አሁንም እዚህ ጋር ሳይዛቸውም እንደሚለያይ ሪኮግናይዝ ማድረግ አለባችሁ። ግን because charge dominates size ሁሉ ጊዜ እሱን ነው ኮንሲደር ማድረግ ያለባችሁ ማለት። ስለዚህ ሳይዙ ትልቅ የሆነው ቻርጅ ትልቅ ከሆነ lattice ኤነርጂውም ትልቅ ይሆናል ምንም እንኳን ሳይዙ ቢለያይም ማለት ነው። use the following data enthalpy of sublimation, dissociation, formation ተሰጥቶናል። first and second ionization energy, electron affinity ተሰጥቶናል። አሁን ምንድነው የተጠየቅነው? determine the lattice energy of
calcium chloride. So lattice energy ማለት heat of formation minus sublimation, heat of sublimation minus heat of dissociation minus heat of ionization energy 1 minus heat of ionization energy 1 minus heat of ionization energy 2 minus heat of electron affinity. ስለዚህ ይሄ ማለት heat of formation minus 795.8 minus sublimation 178.2 minus dissociation እዛ እንዳለ ነው የምንወስደው ማለት ነው። ምክንያቱም ሁለት atoms of chlorine ስለሚያስፈልጉን ማለት ነው for the formation of calcium chloride። ስለዚህ 243.4 ማለት ነው። minus 590 minus ionization energy ማለት first ionization energy 1145 minus አሁን እዚህ ጋር እቺ ኔጌቲቭ ነች። ስለዚህ minus 348.7 ይሆናል። ሶ ይሄን ካልኩሌት አድርጋችሁ ኔጌቲቭ 2483.7 ኪሎ ጁል per mole ይመጣላችሁ ማለት ነው። This was all about ionic bonding part 1.